Köönt wi uns villicht bitte eenfach mal doröver ünnerhollen, wat dat heet, en Fro to wesen? Mal ofgesehn dorvon, dat wi en ziemliche hormonelle Umweltkatastrophe sünd. Ik bün en Fro. Natürlich heff ik slecht Luun, wenn ik mien Dagen heff. Ik bün en Fro. Natürlich heff ik Kinner kregen un natürlich heff ik Wochenbettdepressionen hatt. Ik bün en Fro. Natürlich lied ik an hormonelle Fressattacken. Ik bün en Fro. Natürlich word dat immer sturer oftonehmen. Ik bün en Fro, Mitte 40. Natürlich kaam ik in Wesseljohren. Ik bün en Fro. Natürlich brengen de Wesseljohren ok Depressionen mit sük. Ik bün en Fro. Natürlich bün ik nooit tofree un heff immer wat to meckern. Ik bün en Fro. Natürlich bün ik nooit mit mien Utsehn tofree. Ik bün en Fro. Natürlich heff ik immer recht un ok dat letzt Woort. Wi sünd Frauen un natürlich maken wi dat all mit links. Wi sünd Frauen. Natürlich hollen wi tosamen. Wi sünd Frauen. Köönt wi bitte eenfach stolt wesen op well un wat wi sünd?